Happy Sunday. Aio. Matthew on the back on the keyboard. Ibas on the ukulele. Chapo, Tara, Hilary, Angel, Mia, who's in the back? Jillian, Margaret, and Emma. Lon Malawi. Kinisou. It's part two. Gerald. Stuff on there. See, we did. Wewe? Ete wa for. Cleaning your nose? Mei wor espeti. Tight. Oh, yes, part two, part two. Mwichefefopo, serafefopo. Song leader Kittery. President for Serafo, Matthew on the keyboard. President for Mwichefe, Ibas on the ukulele. President, vice president for Mwichefe, Chavo.